Hi guys, na·song sakantian anga namengan chanchia. Guys, ian ong·a Sir Garo Vlogs, Rara Agatha, Madam Agatha Sangmako maiko aganangaha, Sir Conrad Sangmako maiko aganangaha, da·al anga na·songna on·tisa talatna gita re·baraha, Sir Garo Vlogs-ni agangiparangko, Madam Agatha Sangma, Sir Conrad Mangko maiko aganangaha, na bini aganarang among ong·jama, na·songba aganatna gita man·gen comment-rango, aro na·song video-koba on·e niangbo inode ma·sina gita man·gen, aro Sir Garo Vlogs-ni agangipa kattarangko na·song ninakode bini video-chi ange nibo, Sir Garo Vlogs-ni video-chi inode na·song aro tale uie batna gita man·gen. Sir-ara dake aganangaha, Sir Garo Vlogs-ara dake aganangaha, NPP de BJP-sa inenba aganangaha. Na·songara iako ong·e nikama nikja, ong·ama ong·ja, NPP-ara BJP ong·ama ong·ja, na·songni nikanira na·song comment-o aganatna gualnabe. Ian ong·a mitamrang mija pas Sir Garo Vlogs-ni agangipa video-rango first first-rang manderang bang·batan saiahana, inahana, holi kal·aniba uakoban talatangaha Sir Garo Vlogs. Maiko talatangaha anga na·songna aganatna. Ian ong·a, bia holi kal·a video ge·sa watabana, bia photo-rangko wata, bia video-rangko wata. Uno na·song bang·batan uan naba holi kal·aiaba nimingba inaha aro sera bera gu·sretagijarangchiba inahana, Sir Garo Vlogs-ba an·tang aganange video-ba, dikemingba maiko aganangaha. Holi kal·aba naba Hindu dake inatahana. Uni uko maiko talatangaha, Sir Garo Vlogs-ara anga na·songna aganatna. Ian ong·a ku·cholsan ong·aniko mesokana, bia Hindu ong·ja, bia Kristianan ku·cholsan ong·anikosa mesokangana. Aro na·song name tale uibatna sika ong·ode, maiko aganchimota, na·song video-ko bon·e bini video-chi iange nibo Sir Garo Vlogs-ni video-chi unode na·song uina gita man·gen. Bini video watgipa, first watgipa ge·sa donga aro second watgipa ge·sa donga. Uno talatbata second watgipao, second-gipa watgipao bon·e talatanga na·song unode aro name tale uina gita man·gen. Na·song iange nibo aro ripengrang ian angni sika, na·songba name chanchibo da·o election ong·enga. An·chingnade mande gimiknan, mo, gimiknan nama dilgipako nangabana. De, na·songba name chanchibo, na·songni nikanio name chanchichimbo, mo, iakosan angaba aganna sika ripengrang, mainanoba niba an·chingnaba dilgipako nanga, tom·tomaniko nanga, sakantinana, guys. To na·song video-ko tale nina sikode, Sir Garo Vlogs-ni video-chi iange nibo, unode ma·sinaba name uie tale ma·sina gita man·gen. To na·songara comment-o aganatna gualnabe, ia NPP-ara BJP ong·bebeama, Sir Garo Vlogs-ni aganara, na·song comment-o aganatna gualnabe, unode angaba ma·sina gita man·gena, guys. To mitela, na·song sakantikon angni video-non bon·aha. Bye bye. Go see you next video, guys.